Welcome to Nagaland TV. This is Lin Muri and you're watching English News Now. In an unfortunate incident, a worker in Dimapur named Ramadhar Sharma was shot by unknown miscreant at NST Colony Gate number 2 late Thursday night. As per the information, he was shot in his left thigh, where a bullet passed through the right thigh of his leg. Ramadhar has been admitted to Dimapur District Hospital. Law enforcement officials has launched a full-scale investigation into the incident, combined through evidence and interviewing potential witnesses in an effort to identify the perpetrators behind the heinous act. The motive behind the attack remains unclear. Viewers, kali laga ghatna te jun NST Colony te happen hoise, aro ekjon ke guli mara laga ase, aro koa nishina apni khan ke sob ke ami khan Nagaland TV pra spot pra kene information dishile. Ankit Sharma jun transport business te ase, noholebi Ankit Road Lines tala koine tala transport company naam ase. Tala worker ekjon ke guli mara laga ami khan apni khan ke kali rati tola update dishile. But etia scene kote hoise? Moi etia walk kuri ne jai thaka ekta gali ase. Etu gali thaka tu narrow nishina ekta ase. Ete thik ghusi kine incident kinka hoise apni ke moi ekbar explain kuribo koine apni khan sob ke etu spot apni khan dikhibo paribo. Sa nishina etu jaga te moikhan huda hudi kurise aro victim tu kun ke guli marise, tai thik ephale pisap kuribole aise koise etu kona te. To duijon manu bike te ahi kine tai ke ekjon pra ahi kine guli mara laga ase aro taila left thigh te mara laga ase koine ami khan janibo parisile aro etu bullet tu taila left thigh pra hoi kine right side pra olai jaise. To etu loi kine ami khan etia spot te aji aro ekbar follow up kuri ne etia ahi ase aro follow kuri thaka tu apni khan ki etu hi jankari dibole mon ami khan ase ki that like etu gali pra ahi kine ghusi kine mara tu etia either etia samne te CCTV bi thakibo pare, noholebi alag alag etu pra tu police khan investigation kuri ase aro ami khan khobor pa nishina already FIR bi lodge kuri luise. To etia ami khan victim ki bi age bari kine kotha kuribo aro kun kun ke pare etia laga manu khan ke ami khan kotha kuri ne etu la situation laga asol ghatna kinka ki hoise etu tu ami khan olabole koshish kuribo. To etu karne viewers ami khan thakibi age kinka ki ase etu apni khan ke jonai thakibo. Ankit Sharma laga transport juntu business ase etu laga worker ke guli mari dia piche te etu timing koise koile tu kali laga evening hi dhuribo pare, around 6 something, 6:30 laga majot te taike shoot kura la thakishe and then 6:55 te taike District Hospital Dimapur te ani kine rakhishe koise. Aro etia ami khan huda hudi kura te tahan pra koa ase that around 8:30 PM te taike admit kurishe aro tai laga treatment bi kurishe, but whereas tai eman serious bi thaka nai, tai la BP pra loi kine tai pura stable thakishe koishe. To koa nishina and aji moikhan tai laga khobor lobole District Hospital te aha to tai already aji morning 6 AM te tai on request discharge loi loishe koishe. Aro doctor khan la side pra bi koa hisab te aro hospital pra ami khan ke information dia hisab te bi that tai pura stable thakishe aro tai la health bi pura bhal thakishe. So that's why the on request manga to tai ke discharge tu di dishe. Sawal etia enika ase ki guli mari dia tu kun pra marishe? Etu duijon bike te aha manu ke identify kiman din te olabo paribo? Aro etu culprits khan jun khan pra etu act ke tahan kurishe, tahan ke ki punishment debo laga ase? Viewers, etia ami khan District Hospital te ase, but ete para move kuri ne jai kine ami khan NST Colony Council Chairman lote bi kotha patibo aro tahan la side la bi ki ase etu ekbar huni sabo. Kali rati laga hadsa junte te Ankit Road Lines laga worker ekjon ke unknown miscreants khan ahi kine guli mari kine injured kura laga, nohoile bi attempt to murder hi thakishe koine ami khan juntu koa ase. Etu la opor te follow kurine etia ami khan chairman, nohoile bi colony chairman lote ahina ase. Etia ami khan apni khan ke ekbar aro repeat kuri kine koi dishe koile to, Ankit Road Lines laga worker jun ke marishe, tai etia bi hospital te ase koine ami khan janibole parishe. Koa nishina taila right, left side laga thigh te marishe aro bullet shot through thaka karne taila right side pra jai kine ola laga ase. But luckily tai laga life tu bachishe aro out of danger etia tai ase koine bi etu bi khobor pai kena ase. Koa nishina etu incident tu ekta dangor hadsa aro ami khan la society manu karne mon dukh aro bhoi ekta ani dia laga hadsa ase. Law enforcement agencies khan tahan la side pra tahan kam kurine tu jai ase aro etu la regard te etia Nagaland Police pra FIR bi tahan lodge kuri dishe aro investigation bi kuri ja ase koine tahan living newspapers khan te bi aro via tahan la message te tahan etu update kuri kena ase. To etia ami khan chairman lote ase, aru chairman lote MT Pongen, tai lote kotha kuri ne ami khan kinka ki ase, tahan la side te bi etu ekbar huda hudi kuri sabo. So thank you, apni pra homoi di ase, but kali laga incident la opor te pura Dimapur ke, nohole bi Nagaland kinka shock kuri dia la opor te apni khan bi as a colony council chairman apni ki kobole mon ase? Thank you, NLGB. Etu kali rati ki happen kurise, to ami bi ghor te thaka time te enika happen hoise koina koa para ami bi spot te rush kurina jai asile. To etu time te hoile already police khan to ahi kena investigation kuri lagise. Aro etu jun staff ke marise, tai to hoile already civil hospital loi kena treatment loi thakise. To ami khan bi tate jai kena spot punchise, hoile bi police khan ahi kena investigation to shuru kurina thakise. To takan pura he sob to take up kurina jaise. To eyewitness khan pura koa huna to duijon ahise koise. Aro duijon aha to ekta motorcycle te rukhi thaki kena halfway te ekjon ekta chokra ahi kena etu kuntu staff ke marise tai to toilet pura aha time te etia koa nishina ting te lagai dise. To tai injure hoikena etu loi jaise. To etia law enforcement agency pura ki investigation kuri ase, police khan, tai khan kuri ase. To ama khan colony pura ase chairman aro colony member pura koa to ama khan colony under te enika unfortunate incident hua to aro kun unknown miscreant khan ahi kena enika innocent manu ke mari dise. Etu tu bishi bia ase. In future te enika nokorile bhal hobo naki koina janai di ase. Aro public khan bi kun kun pura jani ase, etu police khan ke, department khan ke modot kuri kena jaldi etu culprit khan tu dhori bole koshish kori bole kun bi mon horu nathaki kena sob ahi kena etu information tu dile bhal hobo naki koina janai di ase. Sir, apni moi ekta sawal hudibole mon ase. Ami sob jani ase, bishi din hua nai, ULB election agote bi ekbar GB kun thakishe, tai ke bi guli mari kene mora laga ase. Aro Nagaland laga police chief DGP pra bi tai pra address kurishile press conference te that pasjon manu ke dhori kena ase. To enika bishi din mahina bi nahoi kene ekjon aro ekta mara to itu nishina ghatna khan, hadsa khan kuri thaka la to apni khan kenika condemn kuri ase, aro law enforcement khan ke apni khan ki kobole mon ase etu to? Etu last time bi New Market laga gaonbura Abdul Talukdar ke mari dia to, etia koa nishina police khan kunuba to tai ke mara arrest kuri ase koise. Police department ke bishi dhanyabad dia ase. Takan laga kam success hoina kuri ase. Aro etu nishina he kali rati ke bo nusi, kun ke guli lagai dise, etu bi jaldi enika culprit khan tu bisai kena dhurile bhal hobo naki. Aro etu enika action kurina dikhaile in future dusra jaga te dusra manu ke maribole thaka bi olop to etu para bon hoi jabo. Etu para para tak jaldi kun kun culprit khan ase police department ke help kuri kena public khan bi sob takan ke help kuri kena etu dhurile bhal hobo koina jani di ase. Aro in future etu kun kun hoile bi enika shanti thaka jaga aro Dimapur te hoile enika bloodshed tu nokorile bhal hobo naki koina sob ke janai di ase. Thank you. Aru etu worker laga history ami janibole mon ase, jun ke guli marishe, tai kiman sal pra etu NST colony te ase, aru Ankit Road Lines jitu transport company ekta ase, tahan etu logote kiman sal pra tai involve hoine kam kuri ase? Etu ami jana to tai to more than 20 years tak kuri ase bola. Aro etu tai to ekdum bhal manu ase. Tai laga age to around 45 to 50 years nishina thakibo pare. To bhal manu ekta enika unfortunate accident hoise. To amakhan sob Isor ke prarthana kurina jaldi tai ke recover kuribole dibi de koina sob prarthana to etu ase. Aru koa nishina sir, ami khan khobor pa nishina de, kunba ene 20 to 25 days back te bi, Ankit laga kun transport company ase, jun jaga te tai guli marishe taila worker ke, tate grenade bi dhalishe kuisile age te, etu bi kiman hosa ase? Apni khan ki etu la council khan kinka sai ki step loi kena ase? Etu to amakhan bi eku huna nai, kali rati etu ki incident hoise, etu jaga te he kunuba pura enika koa pura, ai, etu to council pura to eku najane, mane, officially council khan ke etu laga te report eku dia nai. To etu grenade rakhise na ki rakhise, etu to council laga eku knowledge nai etu to. Rakhise na rakha nai, ki jane rumor bi hobo pare. Osa bi rakhi kena thakibo pare, pare, hoile bi ama khan council ke tu eko information pa nai. Koa nishina etia ami khan council chairman colony laga, NST colony, tai jun Imti Pongen ase, tai lote kotha kurishe etia, aro tai pra bi etu heinous act juntu tahan la jurisdiction NST colony la te happen hoishe, aro Ankit Road Lines laga worker ke guli mari dia la opor te condemn kuri ase. Aro ekta ami khan confirmation loishe that kali kotha toh olaishe that grenade bi 20 to 25 days back te bi tahan laga kuntu transport company ase tate rakhishile koishile, etu toh etia tak tahan laga officially update nai. That means it could be a rumor, nohole bi manu khan kotha phela laga bi hobo pare. To etu nishina Ankit laga jun tai laga worker ke enka mara laga ase, etu la investigation etia bi choli ase, whereas ami khan age te bi etu la khobor khan apni khan la samne te anibole koshish koribo, aro investigation laga kenika hobole ase, aro koa nishina culprits khan etu khan ke dhuribo paribo nai, etu la opor te bi ami khan rukhibo. But whereas kali laga incident te duijon manu bike te ahishe koishe aro worker ke mara toh kunba pra saishe koishe. To etu manu ke bi council pra nohole bi kunba sai kene aro ase koile toh bhoi nai khai kene aro mon dangor thaki kene age jai kene law enforcement agency logote identity bi lukai na thakibo, but information dibo parishe koile toh etu bishi bhal hobo aro enka act age te aro in future te na hobo karne bi ekta dangor ekta example hobo koine tai pra bi jonai ase. Ankit Transport laga kun Ankit Sharma owner ase, tai laga worker ke guli kali mara laga opor te ami khan bisari kene victim lote kotha kuribo karne etia ami khan Nikos Hospital te ahi kene punchise. Aro koa nishina tai Nikos Hospital te ahi kene admit loa tu aji morning around 9 te ase koishe, aro taila operation tu 1 PM afternoon te hua laga ase, and then 1 hour last kurishe, matlab 1 ghanta tak etu operation hoi kene etia khatam hoi kene tai stable condition te ase. Aro off the record, means off camera, ami khan jai kene taila cabin te kotha kurishe, aro kotha kura te victim pra taila kinka ki hoishe overall story aro kali la ghatna hadsa laga pura ami khan ke narrate kurishe. To starting ami apni khan ke kobo, starting jetia ami spot pra apni khan ke koishe that ekta gali etu jaga te tai pisap kuribole aha piche te mara laga ase. To victim pra koa la hisab te tai pisap kurine khotom hoishe aro jetia turn kurishe gali laga turning te hi etu manu already bunduk load kurine taila hath te thakishe aro that was a local guy. Kun pra tai ke marishe tai etu claim kuri ase that locally thakishe, andhra thaka karne, as it was the 6:25 exact taila timing koa toh 6:25 ase koishe aro etu time te tai ke sabo para nai, andhra hoi jai kene. To etu time te tai ke ahi kene ekta word koishe koishe. Word koa toh, "Toi khan government ke chutia bhabi ase neki?" Moi aru ekbar repeat kuri dibo, "Toi khan government ke chutia bhabi ase neki, nohole bi government ke fool bhabi ase neki?" koi kene tai ke just taila left side laga thigh te shoot kurishe, aru etu bullet toh pass through hoine jale taila right laga thigh te jai kene struck hoishe, means right leg te jai kene taila tate phasishe, aru aji operation kurine etu bullet toh olai dishe. To koa nishina etu hadsa te ami khan story etia juntu apni khan la samne te Nagaland TV pra ani kene apni khan ke janai ase, etu enka ase that government ekta para kura la ase. Etu kun ase, etia jun marishe tai ke dhura piche te hi kobo pare that ki reason pra Ankit la worker ke mara laga ase, nohole bi etu transport company laga worker ke mara laga ase. Aru ekta dangor claim, aru juntu ami khan apni khan ke age kali pra koa ase that grenade paishile koine. To date aru timing ami khan exactly etu ke find kuribo para nai, but etia confirm kuribo pare ase that it was just 15 days back, not 20, not 25, but 15 days age te hi etu grenade rakhine thakishe transport office te. To tahan etu box nisna sai kene etu paper te wrap kurine thakishe koishe. To enka rakha to police ke bi inform kurishile aru police pra hi confirm kurishe that etu grenade ase koina. So etu victim pra ami khan ke etia share kuri ase. And immediate after the 15 days, etia taila worker, Ankit la worker ke guli mari kene injured kura laga ase. By luckily tai bachi jaise, but intention to maribole thakishe na, na warning dia la type la dibole thakishe. Etu tu kun kurishe dhura piche te etu kobo paribo, aru kun government laga ase etu kobo paribo. There are reports on occurrence of a number of landslides between Peren and Poelwa. Villagers of Poelwa told NLTV on Thursday that there are numerous landslides and the citizens taking this road are going through a hard time, but the government department seem to be turning a blind eye to this matter. They also informed that the villagers usually clear the landslide caused road during emergency purpose, but this time, since the road is partially blocked, it might even take a long week to clear the road. On Thursday, NLTV did a ground report at the Department of Power, Office of Executive Engineering Dimapur, Electrical Division. Interacting with NLTV Executive Electrical Division Dimapur, Nagaland, Engineer Akito Sema stressed that load shedding is a major problem for the department due to excess use of electricity. In that course, he noted that power cuts are necessary to repair damaged transformers and snap wires. Nagaland TV etia Office of the Executive Engineer, Dimapur Electrical Division te ahi kena ase, juntu Full Nagarjan te ase. Aji yate aha la karan tu ase ki public khan la heavy complaint on power cut off. Juntu timing nai power cut off te. Din, rati, afternoon, achanak achanak power cut off hoi jai. Kunba tu hours bi lagi jai, nohole kunba tu minutes te bi back ahi jai current tu. Nohole problem, public la problem ki ase koile tu, ina din te power cut off more than hours bi hoi jai, utu time te hospital, school, college, nohole alag alag private sector khan te kam kuribole diktar hoi jai, nohole kam tu bon hoi jai. To utu nishina utu current tu janibole, yate office ba ki problem ase, light power cut off la opor te, utu la opor te janibole aishe. Aro public ba ekta complain ase ki power tu kunba jaga te tu bishi diri bi naha hoi jai, more than hours bi hoi jai, aro power backup thake ghor te, juntu inverter thake, nohole solar panels ba backup thake, utu khan ba bi napara hoi jai koi. Utu karne ahibi, utu la opor te olop jankari loina apni khan ke update kuri dibo. Nagaland TV, etia Engineer Y Akito Sema, Department of Power ke khota kurishe, aro firstly tai wa koishe ki power cut off to mainly to load shedding karne hoi koishe. Aro to load shedding to kile hoi koile to over excessive use of electricity karne hoi. Example, ghor te room, pasta room te kam nathaki na duita room te AC cholai dibo, nohole tinta room te fan kholai na rakhi dibo. Aro utu to manu bishi wa ena kurishe koile to load shedding hoi jai aro transformer te problem hoi jai. Utu karne transformer bana homoi kunba time te to hours, more than 2 hours bi lagi jai. Utu karne current tu utu ase koina jani paishe. Aro ekta ki ase koile to Government of Nagaland, Department of Power, Office of the Executive Engineer, Dimapur Electrical Division, notice ekta, awareness ekta dishe ki on 3rd June 2024 te awareness for electricity consumer do's and don'ts la opor te ekta awareness dishe, juntu press release bi hui kena ase. On Thursday, NLTV interacted with the principal of Kohima Science College, Zochoma, Dr. Temjen Wapan Longkumer, regarding the inculcation of traditional knowledge system that was launched in the college UG course on July 12th. Dr. T. Longkumer informed that with the new education policy recommendation of incorporating Indian knowledge system in all levels of education, KSCJ dedicated to introduce the traditional knowledge system to the curriculum. This initiative is to open platforms for preserving and enhancing our Naga tradition, way of living, practice and method of resource management. He expressed difficulty on forming the syllabus since we have been diluted and ignored for a very long time despite having a very rich cultural practice, and stressed that to take the study forward, more funding will be required. The course aimed to bridge the gap between modern education and the rich heritage of traditional wisdom of Nagas and has been designed to provide students with a comprehensive understanding of the diverse traditional knowledge system that has been passed down through generations. He also informed that at present there are 75 students enrolled in the first semester. Thank you so much, sir, mohan logote join kora karne. To, sir, apni khan after 63 years, college to one of the oldest ase, etu statehood napa age de dia laga. Ena hoa to, this time to aro ekta milestone achieve kura to hoile to, apni khan etu new system, multidisciplinary course launch kurise to. Etu nakoa age de Kohima Science College laga briefly aro olop manu, viewers khan ke bi janai dibo paribo. Ami aro etu briefly explain kora piche de etu la new course apni khan launch kura toh manu khan bi najanibo, kile mane etu bishi notun ase, etu la explain kuri dibo paribo. Okay. Thank you for having me. As you have said, Kohima Science College was established in the year 1961, became the second oldest college in the state. It was started as an undergraduate college, but over the years, it has become a postgraduate college with multi-disciplines. We have got arts and science. And we obtained our autonomy in the year 2014. We wanted to use our academic autonomy to introduce this new program called the Traditional Knowledge System. The National Education Policy 2020 recommends the incorporation of Indian knowledge system in all levels of education. It includes all the disciplines. It includes the knowledge of all the disciplines. And also it includes the tribal knowledge system. And in line with the NEP 2020, that is the reason we decided to introduce this traditional knowledge system into our curriculum. But we did not know initially how to go about it. So initially we had difficulties, but it came to our understanding that without some professional help, we cannot go forward. And fortunately, we had some faculty in Kohima Science College who are involved with the NERAC project. NERAC project is a project for the protection and sustainable management of the aquatic resources in northeastern area regions of the India, implemented by the GIZ. GIZ is the German International Corporation for Sustainable Development. And GIZ is sponsored or funded by the German Federal Ministry for Environment, Nature Conservation, Nuclear Safety, and Consumers Protection under the International Climate Initiatives. Fortunately, the officials under NERAC project responded positively, and we requested them to organize and do the funding for a training for the teachers of Kohima Science College on traditional knowledge. And the GIZ given us a very learned person called Dr. Rajendra Bori from the University of Kent, UK. A very learned person, a beautiful human being. He has given us the training for the teaching faculty of Kohima Science College in three departments: anthropology, botany, and zoology. Initially, the training was conducted online, followed by offline training here in Kohima Science College. He came to Kohima Science College, stayed here, and given us the training for our teachers, followed by the framing of a syllabus, and also coming up with a manual for traditional knowledge studies. And using that manual, actually, we have conducted a pilot project in Poilwak village in Peren district very successfully. And all this training, expenditure, and the manual writing, implementation of the pilot project, and the framing of the syllabus was funded by GIZ. We are grateful to GIZ. And also, we are very grateful to the resource person, Dr. Rajendra Bori. And after framing, after testing the manual, we have decided to launch the program this year. We will start the program as a multidisciplinary in Kohima Science College for undergraduate studies, undergraduate students, and we will expand the program for postgraduate students very soon. And we encourage our students to take up research project in traditional knowledge. because the NEP 2020 recommends the incorporation of the Indian knowledge system in our curriculum, and our traditional knowledge and practices should be preserved, enhanced, and do research and put into new uses through our education system. Yeah, so we know, like, among Nagas, Naga la bhitor te toh eman tribes ase, we have different cultures, we have different practices, alag alag practices khan bi ase. So, but mostly orally it has been, you know, passed on. To ena hua toh, ami khan etu course toh start kura toh hoishe koile toh research toh kote para start kuri ase, like, you know, which, like, our indigenous lifestyle hoile, practices hoile bi nohoile, kote para research toh ki ki laga te start kuri ase, first batch laga? The syllabus, if you look at the syllabus, it's a beautiful syllabus, and also the manual that is written by the Rajendra Puri is so beautiful, and we are very excited about it. It includes everything, our traditional way of living. It also includes our traditional methods of resource management, our cultivation methods, and how the ethno-medicinal practices are being, I mean, being used. For the last at least 1,000 years, actually. So the research work can be done in any area of our traditional way of living. And this traditional knowledge of Nagas is also very rich because it has helped us to live through difficult times, famine, drought, and so many other difficult times. Through all these difficult times for the last at least 1,000 years. That's why we think that it is important to preserve, make use of our traditional system, and do research in future. So this courses is going to be inculcated in the next academic session, or it has started off? We have just started, already started. So this is now for, presently it is for the undergraduate. It's for undergraduate, and by the next 2-3 years, we will introduce this for postgraduate students also. So under that syllabus, what is the, firstly, the main subject that the college is taking up? Right now. Right now, under this. Actually, as I've said, it includes many things. See, knowledge system, traditional knowledge system. It includes the traditional knowledge and indigenous knowledge system, traditional knowledge versus science, definition of culture, its characteristics, enculturation, acculturation, culture and nature, culture, dichotomy problems, indigenous knowledge loss, gender differences in Naga society, on indigenous knowledge, et cetera and et cetera. Cultural significance of names, history, places, settlement, classification, landscape, so many things are included, and also practical aspects, so many practical aspects on the ethnobotany, ethnozoology, and the medicinal and cultural uses of these animals and plants, resources, everything's there. So, as I've also mentioned, like, all this time it has been orally passed on to the generation. So, with this launch, with this multidisciplinary course that has been launched here in the college, how far do you see that this course will, you know, like, help the Nagas for the future generations also? For us, we are very excited about this course, and I'm sure the other colleges and schools will like to introduce this as a paper, as a program, and we should do that. Because, as I say, the new education policy speaks so much about the Indian knowledge system. And actually, The new education policy says that every student enrolling for undergraduate and the postgraduate courses, programs, should be encouraged to earn credits of at least 5% of the total mandated credits for the course. So it's a mandatory for all the students. So the other colleges and the schools should also include this traditional knowledge in their curriculum, in their syllabus very soon. Yeah, it is very true that this kind of courses should be inculcated in various schools, in different schools also, which will really help our people, you know. And like we've said about this course. So this course, as you have launched, I know this is going to have an in-depth research on this, where there will be more, you know, in detailed record, which will be in written also, where it will be now passed on to the future generation, which will not just go off like that. Yeah. Because as we know, our Naga society, most of the things are passed on orally, and in-depth research has not been there, right? So, yeah. So I just hope that this launch will be a huge success, which will really encourage the other institute also. That is very true, because our traditional knowledge, practices are very rich. Right. But at the same time, we have actually diluted and ignored it for very long time. True, true. And that is the reason why even to structure a syllabus for the course was a big challenge for us. We couldn't do it. And that is the reason we approached the NERAC project director, and they helped us to structure the syllabus. And funding was also done by them. Okay. So we are very grateful to them. And after the syllabus is formed and framed, and the successful implementation can be done, I'm sure we will have documented our, I mean, the traditional knowledge, practices, system in future, and we will have written documents in future, and we will do research based on this, the datas that we collect through this course. And we are excited about it. Yeah. How about the students? You know, how they are looking at it? Students are also excited because it's a multidisciplinary course, and students from diverse subjects, they are opting for it. Students from mathematics, physics, chemistry, and life sciences, and also students from the arts background are also opting for it. But we have kept the capacity, intake capacity for traditional knowledge into a single classroom. So we have admitted 75 students for traditional knowledge this year, first semester. We will see if it is successful, we will increase the intake capacity of the students also in future. So you have mentioned about the pilot project in Kolwa also. Can you kindly share a little bit about, you know, the project that you did? Yeah, based on the manual, I mean, based on the syllabus we have structured, the manual was written, and using that manual, our trained teachers implemented the pilot project, and they are yet to submit their report to the German government. But the finding is very useful. I mean, we are excited because it is very much applicable to our system, traditional system. And I'm sure this is going to be something new and exciting for all of us. Yeah. If you can tell us, tell our viewers also about the research, you know, what is that you're researching on there? No, as of now, how to manage our aquatic resources. Aquatic resources is our main focus. It includes the scientific as well as the social aspect of the study. And it is so complicated actually to explain it in brief. But it includes the listing of the resources in the local area and the diversification of the resources and followed by how to manage the resources for a sustainable living and sustainable development. That is the main focus. And the research and other things will come later on, once these courses are over and upgraded actually. So once the reports are being submitted, are you planning to go further, you know, in different areas? Yes, I'm sure we will go if the funding is there, because we are fortunate to have that funding from the German government. That's a big thing for us because some professors from UK coming here, giving training to our teachers and issuing the certificate from the university itself, and, you know, structuring the syllabus, writing the manual, and testing the manual was a big thing actually. And we need funding to further our studies. So I'm sure our state government will also help us in future. To moikhan hunia nishina Kohima Science College Jotsoma la principal Dr. Temjen Wapang Longkumer logote pura takhan college pura new milestone achieve kura tu ki ase kuishe koile tu multidisciplinary course on traditional knowledge system tu takhan July 12 te launch kurishe college te, aru classes tu start kuri kena around 70 students, undergraduate khan takhan classes tu start kurina lua ase. To takhan laga syllabus laga under te pura etu kiman cover kuri ase koile alag alag tinta unit cover kuribo etu laga traditional knowledge system te under te. To first semester te takhan te ki cover, syllabus hisab pra ki cover kuribole ase koile to knowledge system. To etu tu ki ase koile takhan traditional knowledge and indigenous knowledge khan etu khan cover up kuribo. Aru etu he nohoi kena takhan laga tate problems of indigenous knowledge loss khan, to history of places of settlements khan kuri kena takhan etu laga course under te first semester te etu khan tinta unit alag alag hobo. To first unit te traditional knowledge laga under te alag alag elements khan takhan etu cover up kuribo. Second unit to hoishe koile takhan methodology approach to the study of traditional knowledge. To alag alag methods loina takhan etu bi document kurina, etu khan bi research kuri kena, manu khan logote bi interact kuri kena bi takhan etu methods khan apply kuri kena etu khan document kuribole laga. Aru third to hoishe koile ki first semester te ki cover kuribole ase koile practical. Etu to practical te ki ase koile takhan interviews khan jaina lobo. Aru tate specimens identifications khan bi kuribo. To etu laga course tu ki traditional knowledge system tu ki ase kuishe koile to moikhan laga tai principal explain kura nishina, ami khan laga tu Naga society te eman diverse ase, nohole bi moikhan eku documentation nai aro in depth research nathaka to etu course launch kura to hoishe koile to alag alag kisam moikhan laga Naga laga ki ase, moikhan laga diversity ki ase, as an indigenous people ami khan laga ki eman preserve kuribo lage, moikhan la rich culture and tradition khan preserve kuribo lage koa khan, etu khan takhan in depth study kuri kena, document kuri kena preserve kuribo karne etu laga takhan college to etu laga course to start hoishe koina moikhan jani paishe. To this time hi pilot project nishina first time start kuri kena ase, aro takhan very hopeful that etu laga, etu khan course kuria khan students khan ke bi etu khan la infrastructure khan ke bi facilities khan bi available hobole takhan bi very hopeful, government bi tate rope in kuribole, takhan ke assist kuribole financially hoishe koile bi tate ahishe koile to that will, etu pra students khan ke bishi modot di kena tahan laga dream tu achieve kuribo koi kena tahan bi etu janai dishe. A major landslide affected two households at Wokha village, Bikhelt near APMC Wokha village. In a late report, a mudslide occurred on July 15th at around 5 p.m., destroying one building, forcing the evacuation of the residents by evening, and minor damage to another. According to reports, the concerned department and district administration to Wokha has already visited the site, and NDRF from Kohima informed the families above the landslide to vacate their houses to avoid casualties and secure safety. For another case, the individuals reported that through the department have visited the location and inspected the damage. It is yet to assess the damage value of the building. Reports are that there are ongoing NH2 Wokha road construction works are being carried out in landslide locations where retaining and protection walls are currently being constructed by the road construction companies. Etu Monday phujor te upor para break kuri thakise, etu para yate ami khan ghor osor manu para upor para matise ami ke. To ek para ipi koise, etu para ami jai kena saise, pura crack hoi thakise. Etu para eku to nohobo na ki eneka bhabi thakise. Hoilebi 9 baje, 10 baje eneka te aro jai kena saise, tinta charta line nisina crack kuri thakise. Etu para to kineka hobo na ki bhabi thakise. Aro samte to rati 5, 6 eneka te adha feet nisina crack kurise. Etu piche te manu khan, ami ghor osor te thaka manu khan, "Ghor te nabohibi, nahumabi, ghor khali kuribi," eneka koi thakise. Etu para ami bi bacha khan bi, bacha khan charjon ase, aro ama bi eke logot thakise. Etu para ami khan sob olai kena ami huddle kuri thaki ase. Tate ami khan family sob tate jaise. Etu piche ami jai kena huddle pungcha logo logo sob ahi kena ami etu ghor pura chota hoi jaise. Etu para ami khan family bacha khan bi ase, etu para sob bahar te, ami ghor osor te APMC chairman logote kotha kuri kena ami khan family sob tate duita chamber di kena ase APMC department para. To tate bohi ase etia to. To abo ghor bi pura landslide para etu bhorta kurise para niche te bi sob ghor bhangi kena sob biya hoise. Etu to repair kurile bi thakibo napare. Etia to ghor to pura khatam hoise. Department khan visit kurise? Ya, department manu SDO civil aro ADC bi ahise. Ahi kena saise aro National Highway para bi ahise. Aro jua kali etu NDRF, disaster Kohima para bi ahi kena saise. To ami ghor opor te yate duita ghor ase, etu khan bi khali kuri kena dusra jaga te jabi eneka koi kena ase. To etia etu kam chuli thaka to kila ase na? Etu highway para etu khan na, ami khan ghor opor te mati etia aro ahibole ase etu para etu phelai dibole department para ahi kena etu phelai di ase etia to. Joint Council formed in a press release expressed outrage over shooting incident at NST Colony. A staff member of Ankit Transport located in NST Colony was brutally shot in the leg by armed miscreant on Thursday evening. JCF condemned this crime and demanded that the authorities take immediate and decisive actions to apprehend the perpetrators and bring them to justice. JCF also urged authorities to launch a thorough investigation into this incident and ensure that the perpetrators are brought to justice, and also appealed to the public to come forward with any information that may assist in the investigation. The NST Colony Council condemned the appalling shooting incident that took place on Thursday evening, which left a staff of Ankit Transports severely injured. NST Colony Council demanded the authority to take action to bring the perpetrators to justice and ensure the safety and security of our citizens. They also urged the authorities to conduct a thorough investigation and appeal to the public to come forward with any information that may aid in the investigation. The Dimapur Naga Student Union issued formal appeal to all government employees, urging them to maintain punctual attendance and dedication to their official duties, emphasizing that serving in Dimapur is a privilege that entitles a high level of responsibility and accountability. DNSU, to ensure the highest standard of governance, will conduct regular surprise inspections in all government offices within and around Dimapur, with a special focus on district hospitals, educational institutions, and development boards. They informed that they will be scrutinizing the district hospital to ensure quality healthcare service, educational institution to eradicate proxy teaching and ensure quality education and development boards to promote transparency and accountability in development projects. Defaulters will be faced with strict legal actions from the DNSU office, they stated. Continuous protest began last month after the Bangladesh High Court reinstalled a quota system for government jobs, overturning a 2018 decision by PM Sheikh Hasina government to scrap it. However, the Supreme Court suspended the High Court's order after the government appealed, setting a date of August 7 to hear the government's challenge. The demonstration escalated when Sheikh Hasina refused to meet the students' demands, citing court proceeding. The protest turned violent this week following clash between thousands of anti-quota demonstrators and members of the students' wing of Hasina Awami League Party. At least 32 people have been killed and over 2,500 are injured in Bangladesh as violence escalated during student protests demanding quota system reformed for government jobs. Several coaches of the Chandigarh-Dibrugarh Express train was derailed in Uttar Pradesh, Gonda on Thursday. The incident happened in Pekora location between Gonda and Jalahi in Uttar Pradesh. Four passengers died in the incident, while around 32 were injured out of 23. 21 coaches of the Chandigarh-Dibrugarh Express train derailed, including five AC coaches. The train was on the way to Dibrugarh in Assam and upon crossing 25 kilometers from Gonda, the incident occurred. Several rescue teams have reached for relief operations. Due to the incident, several trains have been diverted. The Chandigarh-Dibrugarh Express local pilot Deepravan Nirant reported that on hearing a loud sound as the train approached Derlahi railway station and seeing overhead electrical wires swinging wildly, he immediately appealed the emergency brakes, which led to the derailment. The Railway Ministry on Thursday said a high-level inquiry has been ordered, probed by the Commission of Railway Safety. According to reports, no explosive or suspicious items were found at the incident site by the Railway Protection Force sniffer dogs. The ministry had also said on ex gratia amount of 10 lakhs will be given to the relatives of those killed. The grievously injured passengers will get 2.5 lakhs and those with minor injuries 50,000. Peren District Planning and Development Board meeting for the month of July was held under the chairmanship of Vice Chairman DPDB and DC Peren Vinit Kumar IAS at DC Conference Hall, New District Headquarter, Peren on Friday. DC Peren, speaking at the meeting, encouraged the district officers to be stationed in the district and help out the general public as and when they required their service. He further encouraged officers to show exemplary work during their stay in the district. During the meeting, the board approved the LADP Iconic Command Pool schemes for 6 Tening and 7 Peren Assembly Constituency. The members also discussed adoptions of schools for 2024 to 2025. In this regard, the Deputy Commissioner appreciated those officers who had tirelessly rendered their knowledge and experiences during the adoptions of school. Wokha District Planning and Development Board welcomed its new DPDB chairman and MLA YM Hynchue. The board welcomed the new chairman during the monthly DPDB meeting held at DC Conference Hall, Wokha on Friday. Hynchue expressed gratitude to the state government for appointing him as the chairman of DPDB Wokha. He appealed to all the board members to extend full cooperation for the successful implementation of the government policies and scheme for the benefit of the district. He also expressed gratitude to the outgoing chairman and advisor for Agri, Matang Yanthan, for bringing the board to a robust and active entity and bringing so many changes in the district during his tenure. The new chairman also directed all the head of offices in the district to attend the board meeting regularly so that no board members should have an adverse remark while serving in the district. The board also felicitated the winner of the recently concluded Nagaland Olympic 2024 in various disciplines, representative Wokha District. SP Wokha Aotulati Imchen IPS highlighted the introduction of the new criminal laws to its member. The board also approved and recommended the following societies for registration to the government. Integral Society Pangti, Wokha District, Erica NIUT, Growers Association, Longju Welfare Society, Chungkidong, and Wokha District Athletic Association. The board discussed the approve the scheme under Local Area Development Program, LADP, 2024-2025. While reviewing the last meeting minutes, the board expressed their reservations on the progress of the damaged portion of Wokha Merapani Road, where the NIHDCL has assured the boards that a restoration and repair of roads will be taken within 10 days. In this regard, the board urged the company to take up the project earnestly at the earliest. The second phase of Skill Proficiency Management for Building and Other Construction Workers Advanced Training of Trainers, TOT, was held at Community Hall, Chingmeland Village, Tuensang on Friday. The training was conducted under the initiative of Zionrekyo Initiative Society. Speaking to the session, EAC Tuensang Mathang Only motivated the trainers to use their creativity and skills to their advantage for economic self-sufficiency. He added that a state like Nagaland in need of skilled employment and this kind of training support from the government will fill the gap of unemployment in the state. Introduction to the training program was imparted by Richard Belho, Chairman, Zionrekyo Initiative Society, and vote of thanks was delivered by Longpa HPGP, Chingmeland Village. That's what we have in English news now. For more news and update, keep watching Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.